Lotshani kwamhlanga nilotshiswa ngopromise usithembiso. Isihloko engiza kuwe ngaso namhlanje sithi hold on, bamba ukakarele. Ngitsho lokhu ngombanyana kunzima ukuphumelela. Indlela eya empumelelweni inzima. Lapho kunzima khona kukulapho umkhanyo ukhona. Lapho umkhanyo ukhona kukulapho impumelelo ikhona khona. Nakuyinto ehle yona inzinze epepeneneni ngeramolalenge, kodwana kunzima ukuyifinyelela. Nakulithemba lona alilahlwa. Kumele uthembe ukuze uphumelele, ngombana ukulahla ithemba kwakho kukwehluleka kwakho. Ukwehluleka kwakho khona kungasabi nobuye ngepilo oyiphilako. Yeke zithembe, sebenza nzima. Akekho umuntu owadalelwa ukuhluleka. Akekho umuntu owadalela imisebenzi engaphezu kwamahlombe akhe. Nakhe wahluleka akutsho bonyana angeze usaphumelela. Nakhe waphumelela nakhona akutsho bonyana angeze usahluleka. Kadanga utjheje. Life is full of challenges. Yipilo leyo. Ngamanye amagama ngilinga ukuveza kuwe ukuthi onganakho kuwe namhlanje ungazithola unakho kuwe kusasa. Onakho kuwe namhlanje ungazithola ungasenakho kuwe kusasa. Na ungazicabangeliko, ungazenzeliko, ungazijameliko, akekho ozokwenzela zonke indwezo. Ungafuni ukuzisola. Yewuthome kusisinje wakhe impilo yakho. Vuka uzijathe. Sikima wenza umehluko ebuphilweni bakho. Ungathi na ukhambako bese ubona ngasuthi angeze wafika lapho uyakhona. Awa, yewubuye nganeno. Sonke siyazi ukuthi ongapheliko kuyahlola. Zizinto zephasi lezi zifika zidlule, ziza ziyadlegana. Uyabazi abangani bakho abanganandaba nekusasa labo. Mose ukuzimetanisa nabo. Impilo ofuna ukuyiphila ayifani nempilo ebafuna ukuyiphila. Nakuphilo kungenye indlela. Begodu kuyarara. Vula indlebe ulalelisise imilayo. Mose unyaza. Hlonipha abazali bakho, ubathande. Lapho bambe khona, bamba ukakarele. Uthokoze onakho kuwe, ngombana onakho kuwe abanye abanakho kibo. Begodu lakusasa awulazi bonyana likuphatheleni. Yeke hold on, bamba ukakarele. Ngikufisela okuhle empilweni yakho. Yozisikimele, zenzele. Ngiyathokoza ukubeka indlebe. Dankie. Bamba ukakarele.